Nyob zoo cov phooj ywg los yog cov kwv tij sawv daws, hnub no kuv coj peb tuaj mus de txiv hav zoov, tsis paub yog txiv dab tsi, mas peb mus sawv daws mus saib seb zoo li cas. Li na, hnub no ces peb tuaj de txiv no na. Hnub no ces peb leej xwb tiam sis mas hav zoov hav tsuag. Ntawm no tseem muaj leej twg tuaj phob phob ntoo tej no thiab na kwv tij. Peb sab Nyab Laj ces zoo li no xwb nawb, ib zaug no hav zoov hav tsuag ces tag li lawm. Mus tom no, mus txoj no, txoj pem ko kev loj loj li tsis muaj. Yog peb nrhiav lub ntawm no ntag lauj. Tsis paub tiam sis Hmoob tuaj tuaj tab sis puas tshuav lawm tiam sis lam mus saib. Hnub no ces peb peb leeg tuaj. Hnub no ces peb peb leeg xwb lauj. Kho siab kawg nkaus thiab li tuaj txog thaj chaw no. Puas muaj yawg? Tsob ntoo tsob no ntag tab sis me me nws tsis txi txiv. Mas nrhiav kuj tom nrau zog seb puas tshuav lawm. Tab tom de txiv, mus txoj no tod na. Mus lawm. Maj mam nrhiav puas pom lawm ib tsob tom no tiam sis tsis paub xyov txi los tsis txi thiab. Txiv hav zoov hav tsuag mas yeej qab kawg nkaus li na kwv tij Hmoob. Peb nyob sab Nyab Laj los peb tseem tshuav tej hav zoov kho siab li no thiab. Nrhiav ib cheeb tsam no yawg, nrhiav cheeb tsam no yeej muaj thiab. Tej hav zoov no ces kho siab kawg nkaus li. Hais mus hais los los qhov tias kho kho siab xwb no lawm kwv tij Hmoob. Mus kuv nram no lawm, peb mus nrhiav nram no. Tab tom mus nrhiav txiv ntag. Ib zaug no ces lub sij no lub sij tab tom yuav txog 30 ntag, mus nrhiav txiv es ua qaub es txog 30 tau noj ntag. Tom no yog puas muaj? Tsis txi los? Nrhiav nram qab zog koj. Kov yog txiv dab tsi yog? Txiv voj txhib los? Txiv voj txhib ntag. Ib ntu no ces tsis muaj noog quaj li. Thaj chaw no zoo ua movie kawg nkaus li, tiam sis tsis muaj leej twg pab thaij qhov tias yuav ua tau movie. Peb mas kev ua movie mas peb yeej muab siab kawg nkaus thiab na. Kwv tij, tsob no ntag lauj. Liab vog kaj vog saum no xwb, qhov no zeeg pawg lug cuag dab tsi xwb. Ntawm no yog, peb tuaj txog ntag lauj. Kuj muaj ntau kawg thiab, siav kawg kwv tij Hmoob. Saum no liab pes vog no daj rhuv lawm. Tsob no mas khwv kawg lawm. Ntse puas de ob yawg? Awv kiag ib lub kawm no tuaj lawm. Leej twg siab phem leej twg muab tsob no txiav kwv tij. Txiv siav kawg nkaus li. Ib phooj ywg no tab tom nce mus de thiab rab kwv no thiab. Nej nce tas kuv tsis tau luag. Ub, ntshai yus yuav tau nce thiab lauj kwv tij. Nyob li no ntshe ntxhov siab kawg li. Tsuas yog saum no na. Ib phooj ywg no, daj rhuv ntxim qab kawg. Pov hauv kawm no lawm. Tej ceg no mas ntxim kawg li. No daj vog no xwb kwv tij. Sab kuv tim no ces yog hav zoov. Kwv no noj na, noj rau ib tsoom phooj ywg saib lawv thiaj paub tias qab cas no. Txawm tias, o, cov txiv no muaj nyuag lawm. Ham nyuag kiag. De tej lub no, tej lub no, tej tsis muaj kas. Siav kawg li. Ib zaug no nyob saum ntoo ces yoj li yoj xwb, tsis tshua zoo thaij tsis tau zoo saib. Qab kawg li. No hauv tob kawg nkaus. Puas tsawg mev li. Noj kwv, noj rau lawv paub sab qab li cas. Txiv daj rhuv no. Pom no cov kwv tij, daj rhuv no. Ntxim qab kawg. Ntxim qab twb tsis tau noj tus nqos quas ncaus. Yog lawm. Qab tshaj kwv tij. Tej thaum ib txhia kuj tau noj thiab ib txhia tsis tau noj thiab tiam sis yus lam thaij rau nej saib kwv tij lawm. Ib txhia kuj tsis tau siav thiab tseem ntsuab ntsuab li cov tom no na. Yog ob lub peb lub tom no tseem ntsuab ntsuab tsis tau daj. Ib yam cov no ces ib txhia twb qhuav tag li lawm thiab ib txhia los nyuam qhuav siav. Me kab me noog los noj cuag tsi lawm. Tiam sis peb nyob teb chaws Nyab Laj lawv txwv txwv ces tsis muaj phom zoo thiaj tsis tau tua nas tua noog, tua nraj yij. Pab noog no, coob kawg pab noog no no. Tsis tau kwv phom kwv keb nkag li lawm thiab ces. No tob kawg nkaus no tim hauv na. Lam tias muaj phim nyuj vais mas ntshe. Puas tau txaus a? Yuav txaus los de tsuag tsuag ob peb qho ntxiv tau ces peb mus na. Tej ntoo no lam nyob xwb, siab yeej dhia puj pawv xwb na phooj ywg, ib tsoom phooj ywg saib. Kab kwv no tab tom de cov siav siav daj rhuv nram no, ntau li ntau thiab. Ib pliag no peb mam mus puag pem toj saib puas muaj dab tsi rau nej thaij rau nej saib lawm. Ib zaug no maj maj noom thiab ces tsis tshua khoom tuaj thaij ua si rau nej saib. Tej thaum khoom no los peb mam ho tuaj thaij tej qho yam muaj txiv tej twm tej rau nej saib nawb phooj ywg. Thaij mus thaij los los thaij qhov qub xwb. Ntoo siab kawg nkaus li. No ib hauv ces ntshe tawm 20 km na. Yuam kev lawm xwb. Ob tug tab tom nqaim ntag na. Peb de txaus lawm ces kuj sim muab de huv thiab, de huv dhau lawm lwm hnub nqhis tsis tau noj thiab na. Nqaim los lawm, nqaim los ces peb yuav mus no pem toj zog thiab ces peb maj noom thiab na, ces peb yuav mus thiab. Ces peb tuaj de txiv thaij rau nej saib ib cheeb tsam no es ib hnub peb khoom no peb ho tuaj thaij rau nej saib txuas ntxiv tom ntej na. Ces teb chaws Nyab Laj no ces lawv muab hav zoov ua puas tag ces ib zaug no ces tshuav cov hav zoov me me no xwb, tsis tshua muaj hav zoov loj thiab no. De tau ib kaum ntag na. Kuj tias ntau kawg li thiab. Tej lub no mas ntxim qab kawg li. Rab kwv nqaim ntoo tsis tau lawm. Koj tsis tsuas tsuav wb mus. No tom tej ces hav zoov nkaus xwb. Txiv zeeg pawg lug tej no xwb. Cov no zeeg ntau kawg li. Ib cheeb tsam no tsis muaj kauv tuaj noj li. No peb mus pem ntej zog no peb mus thaij ib cheeb tsam vim no peb mus tsev. Mus yog tau txiv lawm ces peb mus. Hav zoov no yog 1 moos tawm lawm ntag na. Peb yuav mus no pem toj zog seb puas muaj dab tsi, puas muaj txiv lawm thiab mam li mus tsev. Cov txiv qoov no liab ploog li no. Kuj tias zoo nkauj kawg li no. Mus pem toj no saib puas muaj txiv dab tsi ntxiv na. Mus tod, ko pem yog mus nruas seb puas muaj dab tsi lawm thiab. Txiv qoov no mas liab ploog zoo nkauj kawg nkaus li. Ntawm no mas zoo thaij movie tshaj, qhov no tiaj tiaj kwv tij. Ib theej tsam no tiaj tiaj. Ntawm no zoo thaij movie kawg. Tej lub sij hawm peb khoom no peb tuaj thaij movie rau nej sawv daws saib. Tej thaj tsam no yog tias peb tsis maj noom peb thaij kiag ib zaug no ntag na. Ntawm rab kwv no tab tom sawv no ces tiaj tus yees xwb na, ib puas tod lawm thiab. Puag pem no, kua nram no ib nyuag ntxhab zog lawm na. Rov nram hauv no ib nyuag ntxhab zog lawm. Kua phab tom no los kuj tiaj kawg thiab. Pem no muaj txiv qoov kawg nkaus li. Muaj sij hawm no peb ho mam tuaj ua movie rau nej saib. Tsis muaj txiv lawm ces li no na, nej pom peb thaij zoo no los nej pab subscribe thiab pab nias lub tswb thiab. Ntawm no es thaum twg peb tso thawj thawj zaj nej thiaj li tau pom ua ntej na. Ces peb thaij li no xwb, lwm zaug muaj dab tsi no los peb ho mam thaij rau nej sawv daws saib thiab. Ua tsaug rau nej na. Ntawm no yog rab tom no qhov tshooj YouTube na. Ces nej nkag hauv nej pom. Ces ua no na, ua tsaug ib tsoom phooj ywg sawv daws thiab.